Urugamba rw'amasasu rero rwaraheze, twaruhagaritse burundu, kiretse uzogomba kwigereza ko niyatsa umuriro azosigara yicuza ico awakije, azoba yibukije inkende gutora amabuye kandi yarabihevye. Twebwe muri CNDD-FDD twateye igikumu ku masezerano yo guhagarika intambara burundu, twarahagaritse intambara burundu. Mugabo uzotuvyoronga tuzomwereka yuko tujya dukaravya. Kuko umuntu atinyingwe, umuntu atinyiwe ntatinya yamwinjira. Ugomba kwigereza ko shauri yako. Kuko ari intumva ntubone imigerezeko. Nashimye icivugo cyo n'umunsi mukuru w'uno mwaka w'intwari. Nakuyemo amajambo abiri nyamukuru: nabaye umugizi w'amahoro. Mbega uno munsi wiza ku munzani ko wabaye umugizi w'amahoro, mbega uno munsi uracyari umugizi w'amahoro? Cyo ni ikibazo ndakubaza, cyo ni ikibazo ndakubaza. Niba muri kahise wahevye byose ukaba umugizi w'amahoro, bisaba ko uno munsi muri kawubu uguma uri umugizi w'amahoro. Ngo nzokwama ndi umuhizi w'iterambere. Iyo wabaye umuhizi w'amahoro, amahoro ashakamishwa imigambi n'ibikorwa by'iterambere, kuko amahoro basokuru bamaze guhara amahoro n'umuhoro uramwana. Amahoro iminsi yose ni isoko, ni umushinge w'iterambere. Murabona na mwebwe amahoro twaronse kuva duhagaritse intambara burundu muri 2003, twagira ishegeranyo ryo tumaze gushikako ni igitangaza. Ibyo tumaze gushikako, ibyo tumaze gushikako birenga ibyakozwe hafi y'imyaka 25 Uburundi bwose bwikubye. Hari n'ibindi bitari bwanabeho. Kubera iki? Akamaro k'amahoro. Nicyo turi umwansi w'iterambere. Ubwa mbere arwanya amahoro n'umutekano. Abo bantu no kubagwanya mwivuye inyuma imisi yose. Nzokwama ndi umuhizi mw'iterambere, bisigura yuko ufashe ingingo. Uruganda rushobora gufata ingingo, kandi iterambere bisaba gukora ugakovya. Iterambere murasiganwa, nta terambere rihari ku bicaye. Iterambere rizanwa n'abariko barakora, kuko habuze amahoro n'umutekano abantu ntibakora. Mwese kandi Bujumbura murabizi, aho turahabaye turahaciye, aho mu Nyambuye za Mutambu za Muhuta twarabayeho, Inyambuye twarabayeho, aho Bwigere twarabayeho. Abantu birirwa bariruka, nta migambi y'iterambere ryari hepfo vuba, kwari ukwiruka gusa. None raba amahoro abonetse muri myaka irenga 10 gatoya, murabe uko igihugu cacu cifashe, uko ikomine yanyu yari yifashe, muce muraba aho mugeze uno munsi, muce mubona akamaro k'amahoro n'umutekano. Mbega none iterambere uribonera hehe? Iterambere rya mbere rikomeye nk'umuntu wicaye ku rugamba, uza mu iterambere ku Mana, niyo soko ya byose. Nta terambere ushobora gushikako bitandukanye n'Imana n'ibikunda. Ko tugiye kuraba mu mateka yacu, nta na kimwe turi tutagizwe n'Imana, kandi na kimwe dufise tutahawe n'Imana, nta na kimwe. Akantu karakomeye. Nta na kimwe turi tutagizwe n'Imana, kandi na kimwe dufise tutahawe n'Imana. Ibyo dufise byose Twaciye ku bantu no kuba kwacu kugira tubeho, twaciye kuri ba sokuru n'abasokuruza kugira tubeho, tuvuke, batubera imihora. Imana mbere yaduha abavyeyi, ibatubera imihora kugira tuvuke. Iyo utavuka nturi ngaha, kandi utavuka nibyo ufise n'ibyo ufise. Iterambere rya mbere, iterambere ku Mana, umuvyeyi wa twese. Ubugira kabiri ni iterambere ku isi turiko, ntituyugarireko. Iterambere rya bose, si iry'Abarundi gusa, n'abanyamahanga baraza kujya kuri iryo terambere. Duteye imisigati iryoshe, baraza bakayiryako. Twateye itomati ziryoshe, baraza bakaziryako. Twabungabunga neza amafi yacu, baraza bakayaryako, kandi ku bwinshi, kuko mwebwe abanyabujumbura mwazimenyereye muzirya buke buke. Mwaba umunyamahanga ashize mu Burundi aribonye ubwa mbere kuri ryoshe, kubera ko muhagarike, ngira ngo hagarike ariko mujanye kwa muganga ko turaryoshe cane. Tubatse ibarabara, n'umunyamerika araza akaricamwo. Tubatse ibitaro, n'umufaransa araza akivurizamwo. Iterambere ntuco wiyugarira, iterambere rishikira bose, ni isi yose. Nibyo bisigura igihugu c'iteka. Igihugu c'iteka ni igihugu cifise kandi kigaburira n'abashitsi. Nabonye amamodoka meza ariko arasha ngaha, amabisi meza meza, hajya hagendamwo Abarundi gusa, Abakongomani bagenderamwo, Abakenya bagenderamwo, Abafaransa bagenderamwo, Abanyarwanda bagenderamwo. Kubera iki? Ni iterambere ry'isi, kwihuza bose birihuza. Hakaba kandi iterambere ry'igihugu, hakaba iterambere ry'umuryango, hakaba iterambere rya bene wanyu, ishirahamwe, urugo uvukamwo. Bisaba ubwenge no kwitanga.